La Dirección General de Aeronáutica Civil confirmó el hallazgo de la avioneta extraviada modelo Cessna con matrícula XBMNB en la localidad de Zacacoyuca, en Igualá, así como los dos tripulantes de la aeronave sin signos vitales. Lo anterior fue reportado por Javier Bermúdez Alarcón, en su cuenta de Twitter. De acuerdo con informes, la avioneta despegó a las 8 horas del viernes pasado desde el aeropuerto Mariano Matamoros, con dirección Temixco, Morelos, pero al mediodía se perdió contacto con ella. En ella viajaban Mario Alberto Núñez y Javier Ignacio González Brito, quienes, de acuerdo con la información dada por Bermúdez Alarcón, fueron hallados sin vida.